hvað? En ég langaði bara til að sko, þakka þér fyrir að leifa mér að vera með í viðreist. Nema hvað? Frábært að fá því. Ég náttúrulega bara búin að vera, ég búin að vera bara hálf fastur í gríni, sko, hálfa æfi. Svo bara málefnum svona utangarðs krakka á Íslandi ríkir bara neðar ástand. Við erum með biðlista sem eru allt og langir. Við erum með krakka í úrræðaleysi sem við erum að kalla úrræði.